Shalom. Horas madihita amang inang na hinahulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Alam naing mula utama acarata ima acara paborhaton dohot mangujakon pandita fungsional di HKBP Resort Bogor ala tapatu pado prosesi alani upangido hami tuhamu damang dainang asa jongjong mahita saluhuna. Boleh ate di hamu amang dainang. Hudul ma hamu saluhna. Di hamu amanami na nami na inaulungan ito at Tuhan Yesus Kristus. Kami perkalado doh ruas ni HKBP Bogor pasaton selamat datang di hamu akka ruas ni Huria na baru rodope marsaor di perminggu di Tikio Lumovi di dongan nami saha porsiaon narosian HKBP Cibubur. Informasi buima di scan barcode na adong di kursi masing-masing untuk acara perminggota. Merdalema acara demi acara doho dengan jala hohom mahita madoho tisa alani tapukama perminggota di Tikion masuk mahita mareddema hita. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi purbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen parangeho kamuma natama di Tuhani marguru tu sadok lomoni rohana marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaun nadingkan
Oloy hamu majahoba marhite-hite lasni roha. Robe mahamu tujulona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurong. Say togihom mahami tu anakmu, asa iba na napunahami. Lehom marihami haporseaon na sitong, asa holak ko sabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tu akka na dihasyanganon. Ay holako do haposan dohot haporusan. Saya si maroham patuduhot tuhami dalan tu hatuaon. Asa jupak kami asini roham nagudangi. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangiho kamuma patik ni debata patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinau nomari ma ulahamu nasa si ulaumu. Alayang guari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang burum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinau nomari do di toppa debata langit doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni. Di bahenido ubain na di pasu-pasu debata Jahuba ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rak mangido gugu mahita tuado pandi debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin.
Atopoti ma dosat tatuado panidebata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suhatudusan para si roha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardusa na dangolon ro tujulo ni habangsa habadiaw mi manopoti jala mangangguk kod dosa nami. Macay jot huarsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroy. Daku haholongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa toddi nami dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang dosyo diri nami hubahek kami. Dibaheni tamado rimasammu jala uhumammu hami tuhamatean saliling nililing nay. Alay na mapurus mahami nuaing tuasi ni roham na gudangi. Mangido siyan nasa rohanami hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahor rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiyay. Ali Tuhan saya si maroham di hami halak na dangolon. Amen baga-baga ni depata taringot tu hasesaan ni dosata. Satokid dohu tadi koko alai papungupungok kumahomuse marhite-hite akka asini roha gudang. Tagad di parpiar ni muruku hutamunihon bohikku satokin madadopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asiaku ho ninna jahuba si Pangulo ho. Hasanga pemma di debata narigijang. Tajahama turpu epistel di Mingguta Sadarion sian pesalmen bid 22 ayat sada sa'ro di ayat walu tajahama marsikat sorin songonomma didok disi edde sian si asap tidang do debata di bagasan luhutan ni debata madabu uhum do ibana di tonga-tonga ni akka panguhum. Patikos hamuma uhum tuna mekmet doho tuna sopo somarama odiho kamuma nadangol doho napugus. Dang manada nasida jala dangolo nasida parrohaan sai mardalani di hahulumud do nasida. Jadi rebe-rebema sude akka ujahan ni tanoon. Alai atik pesongoni mate do hamu songot jol mahian jala tingkang do hamu sogot
songon raja na asing sada. Hehe maho ale de mata sai uhum mata noon. Ai guru di ho hiaddo aka parbegu sudena. Ido sahatna. Mertua doakan atu mangihon hatan di debata jala nau piopsa. Amin. Tabigi ma ede pujian sian punguan lansia ni huriata.
Nakatidak ma haporsiaw tay songon na hinatidak ko nirongata sa haporsiaw di sadok porkibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahuba ido ama pargugon na suatu dosan na tumopalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siatod di porbadia at dorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpaja lo ibana di hau pinorsilang na tua tubanua toru dong ditanom na mula mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau huddul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosani disimai bana paimu amulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohok namate. Au porsea ditodi porbadia jala adoksa da huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohok dihasesan ni dosa dohok dihatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate dohok dihangoluan na sora suda. Tapi gema ede pujian sian punguan ina Kamis HKBP Cibubur.
Tabegema titing nama asa diita di bagasan mingguon. Minggu tanggal 14 Agustus 2022. Titing nama ragam. Nabarjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pasiaon dung Trinitatis. Topik minggu Polin mangihuton Yesus. Na mangihut dana na sorang. Na di hari Kamis tanggal 4 Agustus 2022 di basa-basa tuata dosa dadak dana boru anak paduaon di keluarga ni Amata Johnson Hendro Simangsong inata Menar Hasiati Boru Gultom alamat Ciomas River View Blok F nomor 3 Ciomas sektor Pilipi hipasdo dak danaki do natorasna huria pasaton selamat di parsorang ni dak dana tu keluarga. Saya di pasu-pasu debatama dak danaki sibur magodang gabe si habiari debata jala si bayan lasni roha tu natorasna. Namangihut ruas natabba. Mamuka sadarion minggu tanggal 14 Agustus 2022. Tajalo do gabe ruas ni AKPP Bogor ima keluarga Inang Jubelina Hotma Duma Boru Limbong. Ina namba balu dohot sahala yana konasida narosian HKBP Pasarebo Resort Pasarebo Distrik Walu DKI Jakarta Raya alamat Sindang Barang Pengkolan RT Onom RW 4 Sektor Nazaret Huria Pasaton selamat datang di HKBP Bogor anggiat manasida gabe ruas naringgas marminggu dohot marhuria namangihut majakkon mula gabe ruas nago sadarion minggu tanggal 14 Agustus 2022 pukul pituwip maringanan di konsistori nunga di patupa huriat tado pajakkonon gabe ruas nago dung mandohoti perguruan nasailaunai ima keluarga Amata Herbeti Huta Barat inata Angelia Agustriana Boru Manalu dohot sahala yanokon nasida alamat Perum Bukit Cimanggu City Blok U2 nomor 20 RT Onom RW 14 keluarga Kelurahan Cibadak Kecamatan Tanah Sareal Bogor Kota Sektor Peniel namangihut ruas parguru nunga di jalo gabe ruas parguru di Huriata Ima Ronita Boru Sibolon Naposo Bulung Narosian Gereja Katolik Santo Raimutus Paroki Stasi Sigorat Santo Mikael Pangururan alamat Jalan Tanjung 5 Blok K2 nomor 8 Perumahan Alam Tirta Ciomas Bogor namangihut ruas namoding na di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2022 nunga jumolo maruju ngolu Amata Porman Pandapotan Siregar umur 53 tahun nahina baluoni inata Hendra Romauli Boru Sipayung alamat Jalan Soleh Iskandar Kelurahan Kayu Manis RT Tolu RW Sada Gang Melati Sektor Piniel tudian na di hari Kamis tanggal 11 Agustus 2022 di TPU Pondok Rajek Huria Pasaton turut berduka cita tu keluarga anggiat matu hatta na mengapuli rohani sude keluarga na tininggal honna namangihut pertangyangan sektor di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2022 masuk pukul 10 siawib pertangyangan sektor di Patupa di gedung sekolah minggu lantai 2 nama jabui jala parhobas di pertangyangan sektor Ima sektor Betania jala sektor nasing nai mandohoti marhite jum link jum di sagio situa sektor di WA Group sektor Ria mahita mandohoti uhud menjaga protokol kesehatan. Namangihut pemberangkatan dan pelantikan pendeta fungsional. Pada hari ini, Minggu tanggal 14 Agustus 2022, di ibadah pukul 11 WIB, gereja kita akan melaksanakan pemberangkatan pendeta fungsional, yaitu Pendeta Ragima Hasitopul STH yang pindah ke HKBP Surabaya
Jalan Kedondong, Surabaya, Distrik 17, Indonesia bagian timur sebagai pendeta fungsional. Dan pelantikan Inang Pendeta Rebecca S. Hutasoit MTH sebagai pendeta fungsional di HKBP Bogor yang mutasi dari HKBP Cibubur Distrik 8 DKI Jakarta. Dan kita akan mengumpulkan persembahan pada hari ini, Minggu tanggal 14 Agustus 2022 di semua ibadah sebagai tanda terima kasih kita atas pelayanan beliau selama ini di gereja kita. Acara tersebut dipimpin oleh Amang Preses HKBP Distrik 28 Deboskap. Acara temu pisah akan dilaksanakan setelah selesai ibadah minggu. Nama ngihut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia pada hari Rabu tanggal 17 Agustus 2022 adalah Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77 tahun. Gereja kita akan mengadakan acara perayaan 17-an bersamaan dengan kebaktian Padang Seksi Parupuan pada hari Jumat tanggal 26 Agustus 2022 di gereja. Nama ngihut informasi panitia pembangunan. Hobartu hasil putusan sermon parhalado. Patupau tado papungu pilihan di bagasan amplop kantong paupaton tu panitia pembangunan ima di hari Minggu tanggal 21 Agustus 2022 di Sude Permingguan. Lasmarohata pasaton piliani. Nama ngihut informasi parartaun. Pilihan bulanan dan iuran diakoni sosial. Sesuai dengan update Bendahara Huria mengenai pilihan bulanan dan iuran diakoni sosial di sermon parhalado, maka melalui warta jemaat ini diminta kepada seluruh warga jemaat di semua sektor supaya menyerahkan pilihan bulanan dan iuran diakoni sosialnya ke situa sektor masing-masing atau ke sekretariat Huria. Jumlah jemaat yang telah menyerahkan pilihan bulanan dan iuran diakoni sosial di masing-masing sektor dapat dibaca di warta jemaat ini. Nama ngihut informasi distrik. Pada hari Senin tanggal 15 Agustus 2022, HKBP Distrik 28 Deboskap akan mengadakan konven Pangula Nagotiki bertempat di HKBP Depok Sada. Pendeta yang melayani di gereja kita akan mengikuti konven tersebut. Naparpudi Parhepengon. Saldo tanggal 5 Agustus 2022 godangna 232.122.110 rupiah. Saldo ruas mengurupi ruas 33.800.000 rupiah. Hepeng na masuk di bagasan mingguan ono 27.110.322 rupiah. Hepeng na haluar 230.170.000. Saldo pertanggal 12 Agustus 2022 godangna 155.462.432 rupiah. Sonoi ma titing na boy ujahami, titing na so ujahami boy mata ida di bagasan titing na odong di hitabe. Tuhat tama nama masumasuita salutna mauliate. Tabegema ede pujian sian punguan ina HKBP Bogor.
Taparade marohado pikirata tumangihon hata ni debata maredema hita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas marihita saluhutna diamu amang do taminang di bagasa perminggota sadarion tapaborhat anon inang padita boru sitopul naung mangula na selaon di resort Bogoron mangula di paborhat marhite bisuloit na pinasa ni dukta gabi fungsional di Surabaya tadok mamauliate di pakubasyon nasida na selaon jala tatangyah kon nasida sa margugo jala lam tu sehat na magula di pingana pakubasyon na baru. Lalu sadarion tajah kodo inang padita boru tasoit to keluarga gabe padita fungsional di resort taon. Jalan nasional magula nasida di resort Pasar Ribu. Jala hadir do abang anda wida dison bang naibaho untuk memastikan tohodo unaku paborata menon habe soyo jako kabe di Bogor. Sada tugas na dengar deh pemimpin yang baik untuk memastikan dongan pangulan na pinaborhat. Oleh ate di paduan suara nasya Bogor naking lansia arlumubi di Pasar Ribu ate luar biasa. Oh Cibubur Pasar Ribu. Ala Cibubur Pasar Ribu. Maceuli seorang munai nang naking menungguli hita di pamujiota senarion. Nuaing tatangihom mahatani di bata nagabiturpuk jamita di hita sadarion. Imana tersurat di Lukas 10:2 muka
sian ayat 40 sia sahatu ayat 57 songonoma tarsurat disi. Naro doahu madanggurhon api tu tanoon dihasiholi nasa rohaku do anggiat haru galak nian alai didihonok do tu ahu padidion jala macai bobos do rohaku saleleng sotulus do pei nadiri puro hamuna do nalaho mangaleho dame au tu atas tanoon ubahen naro datong hudok madihamu panirangod do tahe ayo lak nioma maralo 5 halak nadi sada jabu natulu maralohon na 2 jalana 2 maralohon na tulu maralohon maama tu anakna anahitu amana inana tu boruna boruna itu inana sima tu anaboru tu parumainna parumainai tu naboruna dungi ninna madok natoropi jupa didahamu nakok obon sian hasudungat pitor didok matu hamudo naroma udan jadi saud dosongoni. Utabai ayat 10 ayat 54 asa perningo tad do turpuhonah kamang dohot tamuinang unang tak kasih turpuhon secara harafiah. Puasa songoni somalna dame labok pasadahon hata berbahagia hata mertua ido nabi nasa ni Yesus tuakana torok tangan nana lapohi majama kana marsahid malum tangan nana lapohi majahana pakpang boy hisar merlojong tangan nana lapohi mangalehon dameni roha tuakana mawas male dijamita dohot hatani dibata alai pangajar sahalion tung karas do di do Yesus babuana roi bana madanggur honapi Aduh api tahe. Atau hari sada di berita TV hujaha ditakup Polres Samosir do sahala doli-doli na manutung api. Mungkin tidak sengaja ngasomal rasongoni marmahan ibana ilote ibana ibana api sian nasubanaga manunga banur bu. Sekian ratus hektar duluhi jalama tutuk sude akahau nani duluhi. Api ima membakar, api ima mengarotokon, api adalah menghanguskan. Jadi walau roh Yesus diturpu hodidok naroma umat danggur honapi nalau rotokonoton nama hita sudin waeng. Bah, songon nasing do pengajaran ni Tuhan Yesus sahalion. Naroma umat danggur hon api asa haru malek seno halau sude terbakar hangus. Bisa saja amang dan inang. Ay roji susi dang holam mabuan na labok. Roji susi dang holam na mabuan na dame. Anay roji susi lau mengubah rohana jahat asa denggan. Rohana takang asa labok. Roha pangalo asa gabe panguluy. Ino haroroni Yesus. Ino main na didok dison Yesus. Roma danggurhon api. Alaya dong do catatan Alkitab akamang dohot tamuinang puasa i gebarho Yesus dirina songon api.
Ala si Yohanes badidi pe madot di Matius 10 sada na Roma Jesus na dipudinai madidi marhite todi dohot api. Ado api hola sada majo jelas so pada narubi. Marulang-ulang do di komparo di pada narubi ia api ima api na marsigorgor mengubah memurnikan emas. Adong do ber kamu jo jari-jarimu ini lang. Adong do mas jari-jarimu na. Adong. Iya mas nari jari-jarimu naon dituang do ya deh. Di panuangan. Jala digorgori. Dapok ma tambang emas. Tung adong masih digorgori. Biji emas ini menjadi cair begitu kan? Dung digorgori mana menjadi dung cair mana dituang matu tuangan. Adong dua fungsi ni api di sini. Nah berjolo ima mengubah benda keras ini untuk dibentuk sesuai dengan tukang emas bentuknya. Ujung narong masih na bagak. Arong ma bentuk ujungnya dibentuk menjadi berharga. Yesus datang sebagai api untuk mengubah. Jadi mulai kuari Yesus berdiri nani son narodo au madangurho nabi nana yang merubah sisian itu. Unang asal lihuto Yesus tetapi menjadi Yesus yang total. Mengikut Yesus sesungguhnya. Mengubah perilaku pangalon menjadi pangoloi. Mengubah hati yang keras menjadi hati yang lembut untuk mengikut Yesus. Nah dua hompung sini api molo digorgori dolo gamuliaon terpisah masyane. Karak nibosi gabe murni baibana mas. Anggu busidang mosok ya tong dang mencairi hot dari karas ujungnya taring ma karat-karat besi maka logam mulia yang mencair ini dibentuk. Berarti Yesus manirang sian logam mulia ini manirang akajak-jak nalokot di dirina asa tarsirang ibana sian nasodenggan tunadenggan. Gudang do ayat-ayat kita anda boleh taberang di pada narubi mangkomparhoni baik di Zakaria, baik di Pesalmen dan juga di Amsal banyak. Alanido mono dido Yesus naroba ibana madangurhon api nalau memurnikan. Yesus datang ingin memurnikan. Yesus ingin membentuk Israel yang baru, Israel yang lama natakang pangalo dohot na mungkin macai maola turun dirubah menjadi Israel yang baru. Molo siseani 12. Asik ko 12 sisian ni Tuhan Yesus. Sada misteri don di ayat Alkitab. Bahasa dak 14. Bahasa dak 15. Ini adalah Yesus ingin membentuk Israel yang baru. Sian na 12 marga anak ni si Jakob na niguaran ni Israel. Asa Israel na pinay baru do na naing bentuhan ni Tuhan Yesus. Ima akasi huton Yesus. Murid-murid Kristus adalah umat Allah yang baru yang dimurnikan melalui pengorbanan Yesus Kristus. Amin. Jadi nung arong baik dia nung naik sotok nuro gawe seram Yesusi dari puade. Yang medenggur honapi bae sotok roto ngawin nak. Ada. Yesus itu lembut, ingin membentuk kita menjadi Israel yang baru. Ingin membentuk kita murid-muridnya yang setia kepada Yesus. Nah padua onado lapatan niapi napinato orang diturpuhona kamang dohot tamu inang. Yaitu semangat. Malah nunga dibentuk Yesus kita menjadi sisianna. Malah nunga dibentuk Yesus kita gabe muridna. Iko semangat. Iko margogo. Mabaritahon barita nauli.
Hidup baina ni tonahon ni Tuhan Yesus di ulaun ni apostel sada ayat walui hari dok disi dang margogo hamu salele soroto di perbadia dungi gabe siti dangiku mahamu mulai siang Jerusalem, Judea, Samaria satu ujung nih Portibion. Ikut jolorodo to di perbadia. Jalan molota bering di ulaun ni apostel 2 songgop do todi porbadia tu kasih siani dohot na porsia marhite dilani api jadi molo sisian nani songgopan ni dilani api ima sisian nama jakot todi porbadia molo songgop todi porbadia marhite dilani api dia kasih siana iko semangat membuat berita onaruli semangat melayani semangat untuk memberitakan dan berkobar-kobar. Herat doau mololoyo-loyo pangula. Herat doau mololoyo situa. Herat doau mololoyo-loyo ikut pelayanan tapi entar dulu enggak ada semangatnya. Nanti, wade. Hidup bain nani dok Tuhan Yesus daktar bain au sisi aku molos molo beralasan dok. Daktar bain au sisi aku molo so dituhuk silangna. Daktar bain au sisi aku molo dang diihuton au. Yesus ingin jala di dok Yesus do di ayat 20 seina Roma dan seterusnya alai di honat do tuau padidioni jala macai bobos do rohaku. Yesus menunggu dan berharap sekali dari murid-muridnya itu akan terjadi perubahan dan semangat yang besar. Odo kamang do taminang nanaing jakonota. Molotaguari do naking dirita si huto Yesus nang majalo Yesus. Abi namar sinodangi tajakum maibana marhiti perubahan ninguluta. Tajakum maibana marhiti semangat ikut melayani. Tajakum maibana semangat untuk mengikut Yesus dalam hidup ini. Odo amang do taminang supaya kita semangat dalam hidup ini menjadi orang percaya. Napa dua masya turpuk tau nak kamang do taminang molotagali idok Yesus mungkin suku-suku do rohata mulubui rak majaha majohita jaya namangihuti ayat 50 syada sudi majohita majaha syada 2 tulu. Ona labok do wida muna majahay na waro noeng. So on nahira mabir ay waro tutu noeng on narwa. Muluboy targogojo hita majaha sude nadiri puro hamudo nalaho mangaleho dame au tuatas tano on ubain naro datung udok marihamu panirangod do tahe ima. Jangan kamu sangka bahwa saya ini datang membawa damai. Tetapi apa? Pemisahan, pertentangan. Puasa didok Yesus on. Alai didok Yesus do mertua masih baik damai. Guaro do nasida anak ni. Alai hudok matu hamu kamang do tamu. Adong do dang ribut. Alai saya solok di rohana. Adong do song ni. Wah tergugu suaranya kainaon. Terdopor roha. Nah terdopor roha do mau kainang. Yang gua mama naking so na opohom do putih. Bu itu songoni rak pengalaman ya kainaton. Nah saya dudongani amat ton cek tu rumah sakit sehari sebulan pinomat. Unang belak saksa ngamang dah. Kolesterol mungatibu. Asam uratmu be. Unak peta tumagum mate ang kosonyal lang do rabusan na inamat taon. Sitia idokoni betor songga amat taon do musay natay terdopora atau emak rohana masina. Alay dak tiga membelu kay nangon. Idoke.
aman nasongon dia magwarni. Dang dialo alai buni di ate-ate. Ito kan? Aman nasongon ni aman na mahuwa may. Kompromi atau masih daripada ribut. Atau masih daripada martokar. Aroana masih daripada gaor. Ada situasi-situasi seperti itu dalam hidup manusia. Adong do situasi-situasi songoni di ngoluon, saya dipadiar, apa nunga, maralo turoha. Yesus tidak menghendaki seperti itu. Molo tikos, ikodono tikos. Molo dang, ikodono dang. Selain daripada itu, datang dari. Nah itu, makanya Yesus dikatakan di sini. Dang boy sisiani kompromi. Atau mak. Dang boy sisiani kompromi. Atau mak. Yesus menginginkan murid-muridnya itu memiliki ketegasan. Dangi adang, yes, jika yes. Nakpe maralo demi hasitongan. Demi tu hadami odot hadengganon na dumenggan. Ido haroroni Yesus dison. Memang gudang do akamang do tamuinang. Sang kamu ini aku. Ninna Yesus. Memang molot aja do Alkitab khususnya kitab Injil banyak sekali peran-peran manusia yang ditegur oleh Yesus tentang salah sangka. Nah berjolo salah sangka ni sisean. Ketika Yesus naik ke bukit, martangi yang Yesus do sisiani di danasida marnala-nala dohot si Musa dohot si Elias. Baik toro masih bah tapa jongjong ma di sotulu ke mak saya ada di saya ada di si Musa, saya ada di si alania amak sonang nai songonom maniak kami. Yesus nggak mau. Ketika orang banyak diberikan makan 5.000 orang, mulut aja anu Yohanes sonom, bah, rona to robi bah tabu neon, tawaim maji susok gabe raja. Alas rohana imulo raja ibana narohani na toropon dapat kita baca situ. Alai Yesus di bawah deh. Ujung nama huwa Yesus. Lawi ibana humosing tudolok. Dia meminggir keluar dari kerumunan itu. Salah sangka. Ya doh hamuinang salah sangka meredup penamata. Ya. Itu rahmana terjadi mulu salah sangka hamu. Muruk doa deh. Molo ama buah kamang, hearo amu salah sangka meredup puninaton, hearo tong, dak aira. Alasai porsia doa kama tu inataha pehulesi rohana mazina doa ite. Hidup benar ukolong dorani amat tu hamu sebenarnya kaina. Salah sangka mana jujota, nalai puasa jujut jol maon salah sangka. Hujah sumber saya dari penyebab na ima dosa itu memang. Karena dosa ini ketika manusia jatuh ke dalam dosa di situ mulai salah sangka jolma. Hai saya bulus rohani si Hawai bah diripu. Hai dang natutu ho mate. Saya guru di pangakoina. Asa sarupa dohodot debata. Inilah tindakan iblis yang membuat manusia jatuh sehingga muncul dalam diri manusia prasangka. Prasangka buruk, prasangka negatif, prasangka yototoi dan prasangka. Yesus ingin membersihkan. Yesus ingin mengklirkan dari murid-murid na unang adong bena salah sangka. Tetapi mulailah membangun pikiran yang positif. Mulailah membangun pikiran-pikiran yang menawarkan kemajuan. Mulailah pikiran-pikiran yang mendatangkan kebaikan bagi orang lain. Ido na yang kilir honon ni Yesus di son. Asa unang adong be na berprasangka lain di ngoluon. Alai mulailah berpikir, mari kita lihat yang positif. Jala ido haroron ni Yesus. Unang diri punasida, molo didongani si jalo beo,
Dang nagabe lomoro hani Jesus pangalaho do dosa niya kasi jalobeo daw. Alay asa di boto na sida dope holong do rohani Jesus tuak kasi jalobeo. Alay pangalaho nanidot ni si Zakheus. Dangadong hutibu, dangadong heahu pasahala nasing lao. Pamorahod diriku. Itu. Molo didongani Jesus pe parupuan na salalaka dang nagabele legitimasi lomoro hani Jesus sala laka jolmaida. Anaya lau paingot do supaya dia dimaafkan, supaya dia diampuni. Jala hatani Yesus lau maneho muli jala unang dati be mardosa. Jod dongolu tau salah sangka. Jod dongolu tahun berpikir negatif. Noaeng tarubah mai. Misi ini Yesus ingin membawa damai yang sesungguhnya. Mungkin akan ada pertentangan. Mulai dipaingot misalnya sahalak alkoholik. Mulai deklarasi ibadah mulai sadari odang inumoku be alkohol mulai na iturmuruk dodongan na permi itu. Allah pa badia hokko iturnin na di kan? Itu pertentangan itu. Alai molot ursonon nai HP ibadah nunga mah angkut bah. Lau tewas nama dang bui bisa kaleder nai. Itu kan? Itu. Manang perokok berat komunitasnya perokok dang bah. Periksa tu dokter naria drawi nga iPhone ni sao. Bola dong do pita basa kaleder nai ho soma mari sapinna. Bau nak patangi-tangi dokter itornya dong atay do kan? Do. Lau hatok do ho mate bereng basiano so mari sapitor hatok do mate torinna. Itori kuari do dongan nai. Itu to. Pertentangan-pertentangan seperti itu. Alai torus conot to dosai memang nikmat. Memang tabo alai bolodak tapa soi majalo hasitongan nabi non Tuhan Yesus kita akan binasa. Tetapi kalau kita terima damai yang dibawa Yesus kita akan selamat. Mari kita selamatkan diri kita akamang dota minang. Siap pangalaho, sifat kedagingan yang mungkin nikmat, yang mungkin tabu alai merujung tuh hasusaan. Saat ini sekalipun ada pertentangan, sekalipun ada mungkin penolakan, sekalipun mungkin ada yang mengecam dan mencemohkan, bahkan membuli kita atas sikap perubahan kita demi keselamatan diri kita, demi hasil tongan di bagasan Yesus Kristus. Mari berbalik. Odo juju ya kamang dota minang. Nabarpudi masih terupuhon. Unang gabi taripu mulubui sudi majoita majaha ayak perpudi naking. Alamaralo ama tu anak-anak sudi majoita majaha ayak 50 Maralo ama tu anak-anak. Anak-anak itu amana. Inana tu buruna. Buru itu inana. Sima tu anak buru tu parumainna. Parumainna itu na buruna. Ima. Ay buado tutu. Molong ngata jako Jesusi gabi maralo do naing naro aku do. Ata inang buadon. Daku boto hiaro benga hiau cari toto amu jami taon marpi hadis alak pedita tu parupuan. Amu inang isi do parupuan favorit muna. Natar surat di Bibeli. Ya saya datang siester. Bahasa si Esther inang. Esther itu kan paling cantik. Nah itu toh. Nah, jadi kaina topero tu gerejo cantik-cantik doamu kainang. Luar biasa. Nah, saya denari madok. Ise. Si Lydia. Bahasa si Lydia inang. Si Lydia itu kan diberkati Tuhan. Dan mau melayani. Oh mau lihat ya tepuk tangan. Songoni mana sing ya. Dong madok toko nasi ya dong. Ale dong masih ada. Tarna poso-poso. Hoi nang isi favoritmu si Hawa. Puasa si Hawa inang. Aida ngarok si matuana.
Poroa, saya maralo terus doh si maduana. Saya maralo terus doh si maduana. Bodoh songani. Ala mungkin si maduana zaman dulu, parumaina zaman now. Alai jangan salah. Oke, waktu pihak kana ina na 70 tahun nuengon zaman now do alai. Itu tong. Pakai HP, yes. Pakai WA, video call do takana singi, Zoom do nga ikuasai sudi. Itu tahinang. Jangan zaman now dangan dong benuengon. Nuaik ta pasiding may buasa ni do Jesus di som maralo. Asa unang adong benajugul mabuat dirina. Asa unang adong benajugul mabuan egona. Asa unang adong be jolmaon mabuat tu holan sigur dok na. Siguru molo siguru dok hola nao hola kataku. Molo songoni duatong gaur doi. Dang di halomo Jesus sa guru dok ni jolma. Dang lomo rohani Jesus molo ego dipertahankan. Dang lomo rohani Jesus molo hola dirina. Nak kiama persangapi hala nasing. Ini akan chaos. Halai Yesus menghendaki supaya kita dibenarkan di dalam Yesus Kristus di sarupa mai. Asa tabuar rumah tangga ton Tuhan sadaun mangihuton lomo ni rohani di bata. Keluarga Kristen selalu do au mulu hujah do tiki pamasu-masuon lomo masu-masu akarwas ni uria taringot tu dasar-dasar pernikahan orang Kristen luar biasa. Ada di sitahe na berjulu. Di orang do simolo tajado Efesus 5 ayat 22 1 30 sia di orang macet orang. Hai istri tunduklah. Taulah dia kenang. Taulah. Anggo dorasia dua kamanaking ido torina de. Uduk ni ahmuse. Hai suami, kasihilah seperti Kristus mengasihi jemaat. Alayak kainau dak satu sih dihafal. Otaknya 22 itu, hai istri tunduklah sama. Saya diprotes aka perempuan mau kebetulan perdita berupum si pabor hato 2. Saya holani dotong ya ayat, dak ya ayat nama ngihuti, hai suami, kasihilah istrimu seperti Kristus mengasihi. Bau nggak beda? Anggo songo Kristus mengasihi jemaat na tu ngahap atau jungkir balik nak bejungkir balik di beda. Ade. Nang ita henang anak adi hokop dirina do sudina dong di bana nunga dikorbankan demi banggo songo ni do akamat tak jungkir balikin nadang jungkir balik kami nang. Ido ate. Alani do Yesus tidak menghendaki pertentangan karena ego. Yesus tidak menghendaki perseteruan dalam keluarga karena hanya keinginan-keinginan daging untuk dimengerti saja. Tetapi Yesus menghendaki keluarga yang harmonis hidup di dalam kasih Tuhan. Diuduk ni Efesus 5 di dok nomose. Anak-anak juga, hai orang tua unang kita lihamu ya anak komuna. Puasa unak tapacing muruk nasida, unak tabahin nama ben nasida rimas, unak tabahin nama ben nasida gabi madele di ngolon. Tetapi kita harus mengasihi dan mengasuh mereka dan menuntun mereka songop pada dipadidion nabadia. Naulo doh managunogu, doh mengajari nasida, asa diboto nasida hatani di bata. Songon natar surat di pada narubi do pada nebaru, takas do ita elusi, naulu atong tajari tatugu-tugu ma asa gabe anak siulo yajar yanak kotai jalalas odora taringotu hita pranni aman atau ni adong do seminar aman amar sahala anggotung marulang-ulang pejamitaku selalu saya ingatkan wahado hita gabe aman amar sahala. Setidaknya ada 4 hal yang harus diobati siat diri ni hita ka ama asa butul hita di son. Na berjolo dok ama na malasak. Tahu tu ama na malasakon
Dia melasak, belum melasak kan meliji do kan. Karejo. Karir. Alai lupa keluar, lupa bersahabat dengan anak itu. Aman lasak. Duk saat itu tuh puncak karir ta, duk pensiun ta bereng ma dana hidang anong bandongan kita. Karena apa sudah sibuk. Tangis si mana, ay mamang, suy udah kok kataku tuh dana honang gue pasti ada. Tapi setelah kita koreksi, nggak pernah kita memberikan waktu perhatian kita selama kerja. Karena dia adalah workaholic. Bekerja, lupa keluarga. Amang dan Inang, mari kita koreksi itu. Aman apa dua hon? Aman lapak. Aduh aman lapakon. Satokin. Stokin. Ay ma. Songon nagugus orang yakin na songon ini pengalaman do nangin araku do. Pengalaman deh nang. Daong ate akan berjubur judo ruas di Bogoron. Dapat sidingi. Satokin muruk. Bah. Unang mak. Dapat tuluhan aman naman lisik. Ano aman naman lisikon? Saya terus permisi. Adong ulaw di si matuana, permisi mamang burumu madohot. Awa dong ulaw ko. Adong ulaw di gereja, permisi mamang padita. Naong dohot do pareses, dohot matabe tu pareses permisi ma. Adong ulaw ko, malisik terus. Dakya tari. Ujung na sa inatay matong. Jadi mulo nisuk ko na kay naton aro de paporit muna. Yung ngayon si Allahumma buwanaw dahasian. Ay saya terus do permisi matay tinggal lo na kay naton. Pero toba lah kamang. Eko rapita na dua eko nido tong edde mo ade. Ino amen. Na batuluhon. Napapatul mate. Na perjulo na kinga. Nah, jangan, iya betul karir harus bagus, mantap, tapi harus keseimbangan keluarga. Yang kedua, amanah. Taruh intensita, muna kolan na muruk-muruk. Patuluhan, holan na permisi, pati daw diri, muna kolan na tot terkenal. Napapatom ma, aman naman levek. Naman levekon. Sedia parok si guguon. Danga dong buhay terbaik kami. Habis yang gue udah kebeng na. Sedia parok si guguon manang dia. Dang buhay terpatu pahami amang. Ay songonod do pe kopit sonarin na. Danga dok saya malepek sor saya hira na so berdaya. Amang jo. Tuk saotik pe oma gugus yak kami. Daktar baik kami saya dong gugus yak kami. Ya deh. 4 hal itu harus kita bangun. Supaya apa? Kita menjadi murid Kristus yang total. Yesus mengingini keluarga kita. Baik ama, baik ina, parumain, anak. Boru hela, rodi pahopu semua anak-anak. Harus menjadi hidup dalam rukun. Karena Tuhan Yesus menghendakinya. Tapi Yesus tidak menghendaki si matua, parumain, ama, ina, na ego. Tidak dikehendaki oleh Yesus dari keluarga-keluarga yang hanya ingin diperhatikan. Tapi harus memperhatikan. Supaya kita hidup di dalam kasih Tuhan. Selamat melayani matu inang padita. Ragi maborus topul. Natapa borhas sadarion. Tuhan KUP Surabaya. Pasu-pasu Tuhan mamu. Merguguamu. Lau mangulak kasih laon. Selamat datang di kakak anda. Uruta Soid dan keluarga. AKBP Bogor ini adalah wajah AKBP Distrik 28 de Boskap. Alani persiado kami, buhi hamu mangulah, do mangurup yang padita resort, lau pahit caton akabakubasion di resorton. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan jahu badi bata amanami. Maleti gurang mahu pasahat kami Tuhan. Diasido dengan dibasam. Ala dilehoko dihamis darion hatam berita nauli si parsauli honon nami. Asa margugu hami. Laho mangulahoni di ngulu nami.
Narodoho mabuan api, asa marhamu bau kamele Tuhan. Sian roha natakang, roha pangaloon, gabi roha pangului, nalabok mangihutoko. Asi maroham pargugui hami, jalato pamahami gabi sisiamu. Na bersemangat, lahu mangulak kasulomu, do maberita ho berita nauli. Asi maroham, di patol hasoro tu hami sedarion hatam. Asa margugu hamele Tuhan, lau padimudimur rumah tangga nami be, sai pasiding roha diri, sai pasiding roha naso masiat tusan, alai sai homale Tuhan, na mangamudihor rumah tangga nami be, asa toktong miat di bagasak kolong nasyak koy, porsiado hami, hatam nauku begi hami, gabi bohal naulion, dingolu nami gano marsada-sada. Sadarion paborhaton nami do naposom. Padita ragi maburu sitopul na mangula na sa laut di resoton. Tung asi maroham. Pasu-pasu maakana niula na sida. Buni na uli na dinggan. Naong ni saburhon na sida na sa laon. Nasa marparbui di ngolo di ruas ni Uriam. Jala hodo na paborhaton na sida tu ingana pakubasyon na baru. Pergugui jala perbisuhi iba na Tuhan. Laho mangula ulaw ni. Sadarion jakonon namin ang inang Padita, Rebecca Hutasoid, rapdohot keluarga. Hodo marsuru na sida tu resoton, jala porsiado hami. Tugu-tugu mo iringom mo, asabuhi Tuhan, margugoy bana, rapdoho pangula nagoktiki, doho parhalado, mamikiri pakubasyon na duminggan di resort Bogoron. Asi marohamali Tuhan, jalot ang yang nami, nahusobahok kami tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus si hokop, si paluahami. Amen. Marede mahita, siya buku ede nomor 512 sadadot na mangihod, titik kemah tapasahat piliata.
hurian itu hata dia muamanami dohotina nami waing masuk mahita tu acara paborhaton dohot mangojakon padita fungsional di Resort Bogoron. Mare de mahita sebuku de nomor 140 ayat dulu. Amu akado ngaparhalado dohot ruas ni hurian itu hata di minggu sadarion paborhatot tama padita ragima hasiani stopul sian HKBP Bogoron tu inganan pangulaun nasida naib baru hobartunan yaturhon ni pimpinan HKBP. Tapuji madebata jalan tadok mauliate tu padita ragima hasiani stopul siala saluhu pakubasion nasida nasalaon. Tatangnya koma asa debata mangaramoti nasida tu inganan pangulaun nasida naib baru. Mardo mutusi tabigi majolo surat keputusan ni pimpinan HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 349 garing PDT garing SK garis 06 garing 2022. Epor Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Regima Hasiani Sitompul Sarjana Teologi, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Bogor, terhitung mulai 1 Juli 2022 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Surabaya Resort Surabaya dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya. 2. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. 3. Iuran dana pensiun dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. 4. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan disampaikan kepada yang terkait. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 7 Juni 2022. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Hamu padita ragima hasiani sitopul. Marhiti-hiti goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di Purbadia. Atas goar ni Eporus HKBP. Hupa borhat mahamu. Sian HKBP Bogoron. Tu inganan pangulaun muna naib baru. Mauliate dodohonon nami di saluhup pakubasion muna di huriaon. Tuhat tama nama masu-masui bahen hasangapon di guarna taulas ni roha di hurianai mauliate manang di amata nama ngurupi hamu di ulaoni. Amin martang yang mahita.
Ali di bata ama nami na marhabang sa di banua gijang nung nga di paujak ko huriam di tonga-tonga nami jala disuruh hodo akan naposom makubasi huriami. Pujion nami do guarmo jala dohonon nami mau lihate ai hodo napaloason naposomom marhubas di huriaon. Pasu-pasu jana tupahi mapangulaon na sida asamar parbue gabi hasangapon di guarmo bahen las ni roha di huriami. Ho mana paborhaton na sida tu ulaon na baro ho bartunan ya turhon ni huriam. Dongane jana iring-iring mana sida toktong. Pasu-pasu jana pergugui manang keluarga na sida. Asa gabe manupak tu ulaon na sida. Hupangi do hami tuho. Marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Aku merohakan sai tati matu. Hamu akadongan di Minggu Sadarion. Ojak konon ma pendeta Rebecca S. Hutasoid gabi padita fungsional di HKBP Bogoron. Mardo mutusi tapi ge majolo surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 348 garis PDT garis SK garing 06 garing 2022. Epur Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Raja Tarutung. Menimbang dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya. Nama Pendeta Rebecca S. Hutasoid MTH. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Cibubur. Terhitung mulai 1 Juli 2022 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Bogor. Dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya. 2. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. 3. Iuran dana pensiun dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. 4. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Salinan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan disampaikan kepada yang terkait. Ditetapkan di Raja Tarutung pada tanggal 7 Juni 2022. Surya Kristen Batak Protestan Epurus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Hamu Pendeta Rebecca S. Hutasoid nunga dibagi hamu surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP taringotu penampetamuna di huriaon. Atong namanukum mau nuaing di hamu di jolo ni akadongan namarpungu di son dohot di jolo ni Tuhata Yesus Kristus Raja jalana puna huriai.
naolo dohamu ojakonon gabi padita fungsional di HKBP Bogoron jalan naolo dohamu mameleho dirimu na mangaradoti akaulau ni hobartu aturan peraturan HKBP molo songoni rohamuna dok hamuma. Naolo doau sai didongani asi ni rohani debata maau patu pahon saluhut nai. Marhiti-hiti goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di purbadia. Atas goar ni epurus HKBP. Hu ojakon mahamu. Gabi padita fungsional di HKBP Bogoron. Sai didongani mangulahon ulauni. Asa marsangap guarna. Marhiti-hiti pakubasyon muna. Didongani jala dipergugui Tuhan tama ng keluarga. Amin. Di hamua kamang, hamua kadongan, parhalado, dohot ruas ni hurian itu hatta Yesus Kristus, nadong di HKBP Bogoron. Jako kamuma, pendeta Rebeka S. Huta Soiton, di bagasan Yesus Kristus ulu ni huriai. Tangyakon, jala urupi hamuma nasida dohot keluarga nasida, asa menjadi ulaun nasida, di huriaon. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami napuna huriai. Mauliate maroha nami jala pujion nami goarmo. Aidang di pasobuho huriam so marparmahan. Sai di babakit todo akan aposom na burju na olo suruamu mamaritahon hatam. Nunga di paujakko pendeta Rebeka S. Hutasoit gabi padita fungsional di HKBP Bogoron. Asi maroham. Lehom matodim na badiai marguguihon do maperbisuhin asida. Asapulin di baritahon hatami. Lehon dohot hahipason. Hatuguot dohot tiras ni roha. Mangaradoti sude ulaon di HKBP Bogoron. Tupahi masaluhu naniula nasida. Asa marperbue. Pasu-pasu. Jala pargugui manasida dohot keluarga. Manupahi ulaon ni naposomon. Hupangi dohami itu ho. Marhite-hite anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma keluarga. Maredehita los diatur homanon nama dokata. Sonari sahat mahita tuna mandok hata. Na parjulu hata partinggal sian padita napida upasat hami tuinang pandita ragima ha burusitompul STH.
horas madihita saluhutna aka mga kaina. Mauliate maditu hatta, jala tarpuji ma guarnitu hatta, na mangaluasita, mangirigiri kita, boy hita di bagasa las ni roha, marpungu, itong-atongan ni parsauran di Huriana, di bagasa tikyon, ima acara temu pisa, antara padita, nanaing borhat siap bogoron, ima hamisa diri, dohot manjakon inang padita nai baru na manguduti ulaw nami muse di tonga-tonga ni hurian itu hatta na adong di Bogoron. Nahupar sangapi hami amang preses 28 distrik 28 de Bosca amang pendeta N Simanjutak dohot inang di son. Nahupar sangapi hami amang uluan ni Huria HKBP Bogor, amang pendeta Apena Baban, dohot inang dison, dohot sude akka amanami inanami parhalado, nang nahuhaholongi hami saluhutna hamu akka manami inanami ruas ni Huria mulai sian sikola minggu remaja na posobulung sahatu ama ina dohot ama inalan sia nahu haholongi hami di bagasang goar ni Tuhan Yesus Kristus. Jala tong dohu pasahatami horas jala hu parsangapi hami ima di kehadiran ibadah bersama rap dohotita di tikyon na pataruhon inang padita Boruhuta Soid ima amang pendeta P. Naibaho. Selamat datang di amang pendeta sekaligus abang senior saya yang pernah satu distrik melayani di distrik 6 Dairi, distrik 6 Dairi Sidikalang. Dan juga selamat datang buat inang pendeta Boruhuta Soid, juga kakak senior saya dengan amang pendeta Nababan, molo inang padita tahun, sangado dibimbing hami semester di tingkat nami di KTB, kelompok tumbuh bersama. HP laus hami muse di tikyon, temu pisah. Terpujilah Tuhan. Semoga Tuhan memberi kekuatan, roh Tuhan yang bekerja, memampukan inang pendeta, hamba Tuhan yang melanjutkan pelayanan kami yang selama ini. Jadi aka mangakainang disude aka pakobasion nahu patu pahami hatan ide bata nahu taria sok kami saleleng 4 tahun sia bulan 2 minggu sahat tutikyon tuhatta mana manambor nabori tuhatta mana menyirami asamar parbue patoguhon roha lumobing olu haporsiaw ni ruas ni Huria molo hami manaburhon hatan itu hatta tuhatta do mabay jadina posdo rohanami tuhatta napatoguhon rohani Huriana di HKBP Bogoron jala salele kami mangula dison aka mangakaina mauliate di parsaurata macai tonggi macai burjudo ruas ni Huria HKBP Bogor posrohanami tuhatta ma na mamasu-masuita saluhutna tungpe mangula hami hobartu naung dito tuhon ni pucuk pimpinan HKBP di HKBP Surabaya Jalan Kedondong sadado HKBP nang pemarasing beluat na tungpe tadiko kami hamu tinggal ho kami hamu di Bogoron sotung gabe putus parsaurata alai kotong mahita saor tong mahita saor di bagasan holong nasian tuhata marhite natoktong masih tangyangan hita ka mga kainang asa sehat-sehat tita jala toktong di bagasa las ni roha di pangaramotion ni tuhata songon
manusia biasa kami. Tungpe kami akapadita hamba Tuhan. Tetapi kami tidak lepas dari keterbatasan, kelemahan dan kekurangan songojolma biasa kami. Mari kita saling memaafkan, masih salpuan di bagasan holong nasihat Tuhata. Songo Tuhata na manesa akadosata. Alania kamang akainang horas mahamu na tinggal, horas mana kami na borhat, tuhuria pangulaw na baru na pinasahat ni Tuhata. Toktong mahita masitangyangan. Mauliate ma di Tuhata nang dihita sa luhut na. Botima hata sidohonon nami. Pinasahat mamuse tu amang pardijabu, amang simanjuta, dan juga nanti kami beri kesempatan sepatah dua kata dari anak kami Petra Octavianus Amonangan Simanjuntak. Shalom. Selamat hari Minggu ma tuhita salutna. Nahu parsangapi hami amang pareses Simanjuntak. Dohot inang nahormati hami amang pandita resort amang nababan. Dohot parhalado nami. Dohot amang pandita nebaho. Dohot amang sekdis suang soni nahuhalong hami damang dainang dohot hahaangi pinaribot sa dariyomma Minggu tanggal 14 bulan 8 parpudi mahami rap marsaor dohot hita damang dainang hahaangi pinaribot. Songon na pinasaat ni Salilingon inang padita boru stopul ima di parsaoran marhite hata ni debata tuhita sanggi ma gabe pasu-pasu dot ngolu di perdalalan ni ngoluta. Songon jolma na biasa hami amang inang hahaangi pinaribot. Adong do hawarangan nami marhite hata pambahenan gomo supasat kami damang dainang do haangi pinaribot. Nasa marsisalpuan mahita amang inang terlubobi itu inang pandita na baru dot amang selamat datang ma dot selamat bergabung di Huriata HKBP Bogor. Jadi sotik ala acara perpisado tuhami gomos mau pasat tami tuhita salut na amang inang asa rak marende mahita di buku ND 809.
teh ita bay sautik yanakon nami Petra. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Puji dan syukur kita sampaikan kepada Tuhan karena atas berkat-Nya kita dapat melaksanakan ibadah hari Minggu pada hari ini beserta acara temu pisah antara Mama Pendeta RH Borusi Tompul dengan Inang Pendeta yang akan menggantikan Inang Pendeta R. Boru Hutasoid. Puji Tuhan acaranya dapat berjalan dengan lancar. Semoga Inang Pendeta R. Boru Hutasoid dapat dipakai Tuhan melayani dengan baik di HKBP Bogor ini. Dan semoga juga untuk kami diberkati Tuhan ketika perjalanan menuju ke Surabaya nanti. Dan untuk semua jemaat HKBP Bogor, semoga diberkati Tuhan juga dimanapun berada. Dan terakhir untuk Bapak dan Mama, selamat melayani di tempat yang baru nanti. Semoga tambah sehat juga. Mungkin sekian, terima kasih. Napaduahon, hata patujolo sian pandita nanyo jakon, hubasa tami tiki tu Inang Pendeta Rebeka S. Hutasoid MTH. Horasma dihamua manami nanami sudah hita napungon apala ditikion. Pinujima tuhata pardenggan basai namangalehon arina tiur dihita hahi pason doh lasni roha boi hita marsaor di parmingguon marite ibadah sadarion. Nahu hormati hami amanami amang preses Pendeta Nexon Simanjuntak dohot Inang songoninang doh rombongan songoninang amanami amang Pendeta Resort Bogor amang Pendeta Anwar Nababan dohot Inang dohot angginami Pendeta Yanti Simangunsong na soboi parsidohot dihita apala sitohang maaf sitohang dohot abanganda Pendeta Samuel Simanjuntak do disude hamu amanami aka parhalado nahu hormati hami khusus amang Pendeta Resort Cibubur, amang Pendeta Posma Nebaho, dohot aka inanami punguan ina pari Kamis, na makalo hongi hami. Pepatah mandok tak kenal maka tak sayang. Sautik hupata dauk kami diri nami, au Pendeta Rebeka S. Hutasoid, na mangalapau Pendeta Rudi Nababan, nasidadang Pendeta sian HKBP, alaidung sohot hami mendukung manasida di pelayanan HKBP Jalan Nasida freelance nunga 24 tahun. Dak danak di pasahat debata di hami tolu jala martolu tataring do hami amanginang. Sakangan di bulanon ma naing menyusun skripsi na paduahon nunga borhat tu Jogja
semester tolu. Jalaon ma siapudan na mendampingi kami kelas tolu. Aladang boy nasida pida tu Bogoron, gabe mengontrak ma syakangan do siapudanon di daerah HKBP Cibubur. Jadi kami na dua ma di sona manginang boy ma mesra-mesraan. Asalam tu gopisna di aka pelayanan laos moliate ma nunga di jakok kamu kami di resort Bogoron laos upangido kami tangyang munama amanginang anggiat margogo kami mangulahon aka ulaon ni Tuhani di huriaon madongani amang pendeta resort pendeta Nababan. Songoninang di angginami pendeta Ragima Borusi Tompul dohot amang dohot Petra tuhatama namang lihon gogo di hamu makobasi huria neparu. Sailam tu hebang nama harajau ni debata marhite aka ulaoni naposona. Adong na tertinggal otik. Sonari viral do pengacara do marga Simanjuntak ate. Kami rap tubuh boru Simanjuntak do kami. Horasma di hamu manami nanami tu hatama nama masu hita. Butima. Shalom, Horasma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu, kiranya Tuhan Yesus yang baik senantiasa memberkati kita sekalian. Nahu pat sangapi hami amang pareses, dohot nahu pat sangapi hami donga tubuku, ima amang pendeta Anwar Nababan, sarupa hami Nababan. Iya. Jadi dohot sude nahu haulongi hami molonga di pasahat inang pendeta anak kining salam kenal mate alana pola margajang-gajang jala mauleate do hami tu ina par hari Kamis ya na dohot totong manaruhok kami nama kaholongi hami saya tuhat tama nama masu-masu hamu di perdalanan manang di dia pe hita maringanan. Kiranya Tuhan Yesus yang baik memberkati kita sekalian. Holanido naboy hupasahat tami. Ya seperti pepatah mengatakan tadi katanya kalau tidak kenal maka tidak sayang ya. Jadi inilah kami kiranya dalam pelayanan yang akan kami inang pendeta kerjakan di HKBP Bogor atau Paledang, biarlah pelayanan itu boleh menjadi berkat bagi kita sekalian dan terlebih Tuhan Yesus senantiasa dipermuliakan. Horasma dita saluhutna. Na patuluhon hata sambutan upasa tamima na mewakili sudi ruas HKBP Bogor ima tu amang B Simanjuntak. Shalom, Horas Marita salutna. Parjulo modok molihat itu hata ala denggando acara di Huriata Sadarion ima na acara paborhaton dohot maujakon.
Perjolo melihat itu amang pendeta Preses, amang uluan, do taka amang inang situanami na adong di gereja HKBP Pledang. Do cong inang huria na mendukung inang pendeta Hutasoit Rotu Bagas Joro HKBP Bogor. Perpindahan memang sudah ditetapkan oleh Huria HKBP di seluruh Indonesia. Sejak ditakbiskan pendeta mungkin sudah dikatakan akan bisa memberikan atau menyebarkan Injil ke seluruh pelosok tanah air. Berarti tempatnya akan berpindah-pindah sesuai dengan aturan yang sudah ditentukan. Inang Pendeta Boru Sitompul, selama perjalanan 4 tahun lebih, kami melihat pergaulan kita begitu indah. Yang kami lihat dari jemaat saja. Tapi kalau misalnya ada sermon, kami tidak tahu. Tapi yang kami lihat adalah bagaimana Inang melayani semua jemaat kita, yang dari mulai sekolah minggu, lansia, kemudian jemaat yang lainnya, termasuk Zoom, live streaming, sangat bagus sekali. Memang kalau kita beberapa tahun belakangan ini, banyak inovasi-inovasi di gereja HKBP, baik di dalam pelayanan, baik di dalam khotbah. Kalau kita melihat sekarang, kalau dulu maaf amang, masih baca. Kalau sekarang kita lihat Bapak Pendeta, Inang Pendeta, dibaca ayatnya hampir semua rual kepala, paling satu-satu saja. Ada kemajuan luar biasa. Ini yang kita harapkan juga dari jemaat. Sehingga apa yang dikatakan di khotbah itu mengena kami dituntun semua. Dan ini yang kita lihat dari Inang Pendeta Sitompul. Inang ini kalau khotbah selalu ada lagunya, suka nyanyi. Jadi merdu. Sebenarnya belakangan ini Amang Uluan sudah bikin suatu program HKBP Idol. Jadi dari grup pendeta mungkin sudah ada yang mau calonkan jadi menjadi grup idol. Nggak tahu siapa nanti yang juara, tapi kalau saya perhatikan dari suara merdu Inang Sitompul ini, pendeta, ya mungkin bisa juara, tapi sayang, apa boleh buat, sudah akan berangkat menuju gereja yang baru di Surabaya. Mungkin Amang Uluan juga nanti bisa nyanyi di HKBP Idol. Jadi, Inang kalau rindu kepada kami, ikutlah Zoom. Lihatlah wajah-wajah yang selama ini Inang memandu kita. Kita lihat selama ini adalah bagaimana teamwork daripada pendeta sama Citua, Amang Citua, Inang Citua yang bagus. Kita punya sektor sampai 16, cukup luas. Kemudian Citua kalau nggak salah ada lebih dari 30. Dan memang tidak gampang Amang Uluan mengelola ini. Tapi itulah, Tuhan selalu memberikan hikmatnya bahwa gereja HKBP yang besar ini bisa dikelola dengan baik. Jadi Inang Pendeta dan keluarga, tentu mungkin ada hal yang dari kami jemaat yang kurang berkenan. Mungkin dari tingkah laku ucapan ataupun perjalanan kami yang kurang sopan, kami mohon dimaafkan. Itulah namanya manusia tidak luput dari kesalahan. Satu hal lagi kami harapkan dari Amang Simanjuntak, suksesnya itu ada support dari Amang Simanjuntak. Kalau kita suami istri nggak disupport kalau saya nggak support istri saya, mungkin nggak sukses. Nah ini kita harapkan dari Amang Simanjuntak mensupport Inang supaya lebih mantap lagi pelayanan di Surabaya. Jadi dibawalah yang baik-baiknya dari HKBP Bogor diceritakan ke HKBP Surabaya. Saya kira semua aturan-aturan yang ada di HKBP itu sama. Karena pendeta juga
merlaorodo. Jadi diharapkan datang yang baru damai, pergi yang baru damai dengan sejahtera. Ini yang kita harapkan. Karena maaf saja kalau di HKBP terlampau banyak hal-hal yang kurang elok didengar. Tapi kita percaya dengan keadaan sekarang ini supaya lebih dinamis lagi. Jadi saya hanya mengutip ada ayat, saya ambil liriknya sedikit, yaitu sahat ula tohonanmi. Dikatakan di sana, asima roham tuhatta, asima rohani tuhatta, alani unang mabiar, maka tidakon hata ni Tuhan Yesus. Saya radoti natama, songon naposo ni debata. Saya rajai madirimi sahat ula tohonanmi. Imana boy kupasat kami sian perwakilan ruas di HKBP Bogor. Segala kemuliaan bagi Tuhan Yesus. Tuhan berkati. Muliate. Saudari hubasa tami matiki tuna mewakili sudi parhalado ima amang situa be puta julu. Shalom. Horas madihita salhutna. Nahu persangai hapi amang proses nami, amang panekson simajutak, do robongan, amang ulun nami, amang pandita Anwar, dohot, amang pandita uluan narosian HKBP Cibubur, amang pandita Naibaho, dohot robongan. Pinuji matuhata, namang lehon tiki tu ita sarion, boy hita rak marpungu, pabrohaton, Inak Padita, Erbor Sitopul, dohot keluarga, tuinganan, naik baru ima, tu HKBP Kedondong Surabaya. Mulai tema di Tuhata, 4 tahun, 10 bulan menidokate, inang rak marsar dohot kami di HKBP Bogoron. Mulai tema di Pakubasyo ni inang. Tuhat tama mamasu-masu sude akka naniulan yang di hurianami di huriata HKBP Bogoron. Anggiat malam marsaringar gor di tuhatta di sude ulau ni inang di huriata HKBP Bogoron. Totu saleleng mangula inang di huriata 4 tahun 10 bulan di sude ulau ta. Saya dong do akan hurang pambahinan nami di parhalau do ni huriata. Alani siap bagas ni roh nami mangidoma pami mulo adong sude di hawarangan nami. Salpuhon inang ma sian bagas ni roh ni inang. Naparpudi dohno nami selamat jalan selamat bertugas ma melayani di huriata di HKBP Kedondong Surabaya. Anggiat lamar saringar gor itu hata di sude akaulau ni inang di inganan baru. Sok-sok ni dohono nami tu inang Padita beruta soit dohot amang nababan. Selamat datang, selamat melayani di HKBP Bogor. Tuata ma mamasu-masu hita salhutna. Butima horas. Sonari saat mahita tu acara pasahaton kenang-kenangan tu Padita Nabida napi nasahati amang situa J Panjaitan.
Maulia tema di Tuhata, maulia tema di kita salut nate, naman lohoti acara paborhaton inang pandita ragima sitopul sian huriata KIP Bogoron. Jadi son mewakili ruas di huriata hita napungu dison, dot nasupungu pedison di perdalanan nabudura memonitor live streaming ate alai auman mewakili ita seru dor parhalado pasahaton dor pandita na pasahaton kenang-kenangan tuinang pandita ragima stopul. Jadi dono nami nang kenang-kenangan on songon tanda memori mau mulo taringon inang tuha KBP Bogor kenang-kenangan omma songon tanda nah hadir kami saluhutna di pangulon ni inangan non di HKBP Surabaya. Jadi ulang berenginang nilai nak ketulusan ni huriatta ma berenginang ate mauliate mari tuhatta salilengon didongani tuhatta dohita marsaur dia KIP Bogoron jala suak songoni dinabor hapialak inang don amang sekeluarga non tu Surabaya pos doroha didongani tuhatta do hauna saluhutna ima si dono nami nang songon nami wakili ruas saluhutna dot parhadul amak pandita. Jadi pasata ima cendramata teh kenang-kenangan. Jadi inak pantiton sahuda hami di sidipuan dak boto alana sahuda do naing hami di sidipuan narak do benau di mewakili jala do jauh nami di Padang Sidempuan kota. Jadi molate mari tasalut nate oras mak. Acara namang ihut hu pasahat hamima tuamang preses sebagai bimbingan sian preses. Domu tutiki ala huberek tikting jam 2 arong nomu semar minggu ate. Anoma di Ramatamara upasata miaka Tanauli. Selamat melayani mak di Nang Pandita Ragi Mas Topul. Surabaya adalah pusat kota Indonesia bagian timur. Margugu mamu gudang katantangan disan alai porsiado di bagasa pangaramotion di bata margugu amu mangula hoca. Selamat datang nang untuk kakakku Pendeta Rebecca Utasoid dan keluarga. HKBP Bogor ini adalah wajah daripada KBP Distrik 28 Deboskap. Alani porsiado kami di kemampuan, di kapasitas bisa diabdikan untuk meningkatkan pelayanan di KBP Distrik 28 Deboskap. Alani amang dohot taminang tatutuk ma perminggota di nama redde hita sebukuede nomor 340 sianaking. Oh ya, 157 ayat 2 Jongjong mahita saluhutna Roma kadong apadita tujulu.
akom mapeliata martangya kita. Alidi bata amanami na di banua gijang, horo haroroan ni salut sileon-leon na dinggan, dohot na sauli basa na mauliutus. Hupa saat kami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutus di jolom, masuk-masuk may jala ramoti, asa hu parhasyak kami pilihanon, pati bulon na rajon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim, asalam hutan dahami gudang ni si leon-leon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasana leon ni rodipa mataku, osa itu naso usato kudo ali amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo say Roma harajaonmo say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matu hami sadarion hanguluan siapa hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Apuna haraja pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Atas guarne padita na marhubas sa darion. Suaksonay ng parhalado, song leader, pemain musik dan multimedia mengucapkan selamat hari Minggu bagi kita semua. Tuhan memberkati. Salam. Ala jam 2 mulai merminggu di son, molo masih jalan kita.